Римдарға 14-нче бүлек. Иманы көсһеҙ кешене ҡабул итегеҙ, әммә фекерҙәре тураһында бәхәсләшмәгеҙ. Кемдер иманы буйынса һәр төрлө ризыҡ хәләл тип уйлай, ә иманы көсһеҙ булғаны гонаһ ҡылыуҙан ҡурҡып йәшелсә генә ашай. Бөтөн нәмәне ашаған ашамаусыға ерәнеп ҡарамаһын, ашамаған иһә ашаусыны хөкөм итмәһен, сөнки Алла уны үҙенә ҡабул иткән. Башҡа кешеләрҙең хеҙмәтсеһен хөкөм итергә һин кем? Ул баҫып торамы, йығылып ятамы, уны үҙ хужаһы ғына хәл итер. Ул иһә баҫып торасаҡ, сөнки уны баҫтырып ҡуйырға Раббының ҡөҙрәте етерлек. Кемдер ҡайһылыр көндәрҙең береһен башҡаларына ҡарағанда мөһимерәк тип иҫәпләй, ә икенсе берәү һәммә көндәр ҙә бер төрлө тип һанай. Һәр кем үҙ ҡарашы буйынса эш итә. Кем бер көн икенсеһенән мөһимерәк тип һанай, ул Раббы хөрмәтенә шулай тип иҫәпләй. Һәр төрлө ризыҡты ашаусы ла быны Раббы хөрмәтенә эшләй, сөнки Аллаға шөкөр итә. Ашамағанда быны Раббы хаҡына эшләй, ул да Аллаға шөкөр итә. Беҙҙең беребеҙ ҙә үҙе өсөн йәшәмәй һәм беребеҙ ҙә үҙе өсөн үлмәй. Йәшәйбеҙ икән, Раббы өсөн йәшәйбеҙ. Үләбеҙ икән, Раббы өсөн үләбеҙ. Шуға күрә йәшәһәк тә, үлһәк тә, Раббыныҡыбыҙ. Мәсих үлеләр һәм тереләр өҫтөнән хужа булып хакимлыҡ итеү өсөн үлде һәм терелде. Шулай булғас, һин ни өсөн имандашыңды хөкөм итәһең? Йәки ерәнеп ҡарайһың? Беҙ бит бөтөнөбөҙ ҙә Аллабыҙ хөкөмө алдына баҫасаҡбыҙ. Изге яҙмала былай тип әйтелгән: Мәңге тере булыуым хаҡ булған кеүек, минең алдымда һәр береһе теҙләнәсәк, һәм һәр тел минең Алла икәнемде танаясаҡ, ти Раббы. Шулай итеп, һәр беребеҙ үҙе тураһында Алла алдында хисап тотасаҡ. Шуға күрә бер-беребеҙҙе хөкөм итеүҙән туҡтайыҡ. Уның урынына әйҙәгеҙ имандаштарыбыҙҙы юлдан яҙҙырмаҫлыҡ һәм гонаһҡа ҡотортмаҫлыҡ бер нәмә лә ҡылмау тураһында ҡарар ҡылайыҡ. Мин ышанам, һәм бының өсөн Раббы Ғайсаға һылтана алам. Бер нәмә лә үҙенән-үҙе харам түгел, ә берәйһе берәй нәмәне харам тип уйлаһа, шул нәмә уның өсөн харам була. Ашаған ризығың имандашыңды борсоуға һала икән, һин яратып эш итмәйһең. Үҙ ризығың менән уға һәләкәт килтермә, Мәсих уның хаҡына ла үлде бит. Алла һеҙгә биргән яҡшы нәмә хурланмаһын. Алла батшалығы ризыҡ менән эсемлектән түгел, ә изге рух биргән хаҡлыҡ, именлек һәм шатлыҡтан тора. Бының менән Мәсихкә хеҙмәт итеүсе Алланы ҡыуандыра һәм кешеләр тарафынан хуплана. Шулай булғас, именлеккә һәм иманда бер-берегеҙгә ярҙам итергә ынтылайыҡ. Ризыҡ арҡаһында Алланың эшен юҡҡа сығарма. Һәр ризыҡ саф. Әммә ашаған аҙығың менән берәйһен гонаһҡа ҡотортһаң, дөрөҫ булмай. Ит ашамауың, шарап эсмәүең, имандашыңдың абыныуына килтерерлек башҡа нәмәләр эшләмәүең яҡшы. Быға ҡарата булған фекереңде үҙең менән Алла араһында ғына һаҡлап тот. Үҙе хаҡлы тип һанаған, нәмә өсөн үҙен хөкөм итерлек ғәйеп тапмаған кеше бәхетле. Кеше берәй ризыҡты ашарға яраймы, юҡмы тип шикләнеп ашаһа, Алла хөкөм итер. Сөнки ул иман буйынса эшләмәй, ә иман буйынса эшләнмәгән бөтөн нәмә гонаһ.